са гафунал алакъер, Эминадай виридан рикӀел алакъер. Ша чи хуьруьз килиг, дустар, ам шегьердиз ухшар я. Къалбуз авай зурба къастар, бахтлу я зи Эмина. Ша чи хуьруьз килиг, дустар, ам шегьердиз ухшар я. Къалбуз авай зурба къастар, бахтлу я зи Эминан хуьр. Хуьруьн талай шегьерри къе, зегьметдал рикӀ алай гъиле, ашкъиди вацӀ рикӀе, макан я зи Эминан хуьр. Хуьруьн талай шегьерри къе, зегьметдал рикӀ алай гъиле, ашкъиди вацӀ рикӀе, макан я зи Эминан хуьр. Ша чи хуьруьз килиг, дустар, ам шегьердиз ухшар я. Къалбуз авай зурба къастар, бахтлу я зи Эминан хуьр. Ша чи хуьруьз килиг, дустар, ам шегьердиз ухшар я. Къалбуз авай зурба къастар, бахтлу я зи Эминан хуьр. Са хуьр ава зи ватанда, килигдай халкь кьве вил кӀанда, а ви ширин гьуьл зи чанда гьатнава икӀ аламишер. Са хуьр ава зи ватанда, килигдай халкь кьве вил кӀанда, а ви ширин гьуьл зи чанда гьатнава икӀ аламишер. Ашукь я зун ви тегьердалда, мах ийиз ин бегьерда. Ашукь я зун ви тегьердалда, мах ийиз вин бегьерда. Гзаф шад я зун и тарцел, Эминан хуьр аламишер, авадан хьуй аламишер, Эминан хуьр аламишер, авадан хьуй аламишер. Хайи чӀалалди кӀел-кхьин тийижир инсан чӀехи бахтуникай магьрум я лугьузва халкьдин мисалда. Вучиз лагьайтӀа чӀал халкьдин абур, тарих, руьгьдин хазина я. Малум тирвал, чилин винел 3000-див агакьна чӀалар ава. Амма гьардаз вичин дидедин хайи чӀал сергьят авачир кьван багьа я. Дидедин чӀала чаз сифтени-сифте алемриз фидай дуьз рехъ къалурзава ва чи акьул, къанажагъ артухарзава. Дидедин чӀалан ширинвал чна дидедин некӀедихъ галаз гекъигзава ва гьар са къанажагълу инсанди ам са зурба, еке чӀехи нямет яз хвена кӀанда. ЧӀалал акьалтзавай аялдиз сифтени-сифте диде лугьуз чирайтӀа, лайлай адаз дидедин чӀалал ван хьайитӀа, садрани адан рикӀелай дидедин чӀал алатдач. Къадирлуз эгечӀай къапуни геждалди къуллугъ ийида лугьузва халкьдин мисалда. Ша чунни чи чӀалал къадирлувилелди эгечӀин. Гьар са халкьдиз вичин рикӀ алай шаирар ава. Урусриз Пушкин, азербайжанриз Низами, аварриз Магьмуд, даргийриз Батырай. Лезги халкьдин рикӀ алай шаир Етим Эмин я. Лезги милли литературадин бине кутур чӀехи устад Етим Эмин я. Лезги поэзиядин нурлу гъед Етим Эмин я. Етим Эмин, чӀехи шаир, вун дуьньяда амаз кӀандай, ви ширин мез акваз кӀандай, вун чахъ галаз рахаз кӀандай. Аквазва чаз къе ви гуьнбет, хуьруьн юкьвал эцигнавай. Ша, агата, тамашин чун, чи Эминаз гъил цававай. ЧӀехи шаир Етим Эмин, чӀаларин устад, лезги чилин иеси я, чӀал ая абад. Исятда квехъ галаз Етим Эминан руьгь рахада. Квез хвашгелди лугьузва за, къе атанвай мугьманар, лагь Эминаз куь рикӀелай ширин-ширин суьгьбетар. Халичаяр рикӀядай за куьн къекъвезвай рекьериз. Хъсанва зун, къарагъ жезвач хабар зи руьгьериз. Амач шаир чи арада, алатнава гзаф йисар. Тикрар ийиз гъамлу гафар, гьардан мецел ала ви тӀвар, эзбер ийиз къе ви чӀалар. Ви невеяр кӀватӀ хьанава, кьиле тухуз къе ви сувар, давамарда чна ви кар, я сад Аллагь, я пайгъамбар, ви руьгь сура гьич тахьуй дар. Эцигда ви гуьмбетдал за мул цуькверин къацу са кӀунчӀ. Тебрик ийиз ваз къенин югъ, гьуьрметдивди агъузна юкь. Несилри ваз ийиз гьуьрмет, гузва къе абуру еке къимет. Аллагьдини гъиз ваз рагьмет, кьисмет хьурай ваз лап женнет. На тунвай ирс зурбади я, дагъларилай кьакьанди я, вун чи даях, дамахни я, чӀехи шаир Етим Эмин. Лацу лифер. За хразвай халичадал гьар жуьредин гуьллер ала. Къе сегьнедал куьмек ийиз Эмин хуьруьн лифер ала. Эмин хуьруьн лацу лифер, хкаж гъилер, ая кьуьлер, аквазва куьн гьакьван иер, зардин ягълух алаз гъилер. чӀал. Зи лезги чӀал зи бахтунин куьлег я, гъиле вугай уьмуьр гьалдай кьенерар. Зи хайи чӀал заз фу-яд хьиз герек я, яратмишиз куьмек гузвай эсерар. Сифте гаф я чир хьайиди диде заз, гьа диде хьиз багьа я заз чӀал хайи. Ахпа лайлай дидед ягъай гьар аваз, рикӀе ама зи умудриз мал хьайи. Бубайрилай амукьай ирс, ядигар, чӀал багьа я заз бубадин бапӀах хьиз. ЧӀал зи мез я, чӀал зи иви, хесетар, гьавиляй за кьазва ам зи даях хьиз. ЧӀал хазина, чӀал чи халкьдин девлет я, ватан хьиз чаз масан я хьи чӀални чи. ЧӀал чи уьмуьр, вафалувал, гьуьрмет я, чӀалан къадир авачирди ква туш чи. ЧӀалан дамах тушни мегер Саид чи, муьтӀуьгъ тахьай пехъихандин турариз. Лезги хва я, лезги чилел хайи чи, дурум гайи инсафсуз тир тӀурфандиз. Эминани вичин гуьзел рангарал безетмишнай чи чӀал гуьрчег гебе хьиз. Лезгидин сес хкаж хьанай рагарал, къагьриман хва Шарвилидин неве хьиз. Сулейманни билбил хьана Куьредин, машгьур хьанай 20 асирдин Гомер яз. Лезги хци гьар са пипӀе уьлкведин тариф тунай халкьни ватан вине кьаз. Зун лезги я, чӀал зи кьилин дамах я, дегишдач за везин гьич са гьарф, лишан. Зи лезги чӀал Шалбуз дагъдин булах я, адан гьар са стӀал жеда заз дарман. Аялар, и шиирда чун никай рахазва? СтӀал Сулейманкай ва Етим Эминкай. Мад шиирда чун квекай рахазва? Чи хайи лезги чӀалакай. Сад Аллагьдин кьадардалди кьисмет хьана куьн чи хуьруьз, ша агата тамаша куьн чи Эминан гуьрчегвилиз. Гьуьрметлу аялар, чун къе чи лезги халкьдин шаир тир Етим Эминан яратмишунрал акъвазда. Етим Эмин лезги зариятдин кьакьан кукӀушрикай сад, лезги медениятдин лап зурба дамах, вири лезги миллетдин рикӀ алай шаир я. Етим Эминан шиирар чи лезги халкьдин руьгьдин Къуръан я. Етим Эминан гьар са шиир чал цаварилай къвазвай гъуцарин келимаяр ва дуьаяр я. Сифте чна Етим Эминан уьмуьрдикай ва яратмишунрикай суьгьбет ийида. Аялар, Етим Эмин гьина ва мус дидедиз хьана? ЧӀехи шаир ва камалэгьли, лезги ва Дагъустандин литературайрин 19 лагьай асирдин машгьур классик Етим Эмин Севзиханан хва Мегьамедэмин 1838 лагьай йисуз Куьре округдин Яцугърин хуьре дидедиз хьана. Гележегдин шаирдин буба Севзихан Цилингрин хуьряй куьч хьана. Ина къази тир Мегьамедэмина сифте вичин бубадивай кӀел-кхьин чирна. Ахпа кьиянрин, акъвадрин ва вини ярагърин медресайра чирвилер къачуна. Адакай лезги, араб, фарс ва туьрк чӀаларал савадлу чӀаларал вичин эсерар теснифзавай зари хьана. Буба кьейила, адан къуллугъ жемятдин жегьил Мегьамедэминал тапшурмишна. Етим Эмин умуд къилихрин, рикӀ ачух, чарадан дердиникай хабар кьадай инсан тир. Къазивал ийидай йисара ада датӀана гьахълувилин тереф хвена. Шаирдин кагъазрай аквазвайвал, ада къунши хуьрерин къазийривайни кесиб инсанрин дердияр тӀалабна. Сифте чӀалалай башламишна, Етим Эмин халкьдин арада машгьур хьана. Адан гьар са шиир, Билбил, Туьквезбан, Гуьзел яр ва масабур сиверай сивериз, дафтаррай дафтарриз фена чкӀана. Гьахъсузвилери агъавалзавай дуьньяда шаир гележегдикай умуд хкатна амукьнач. Ада зулумкарри кесибрин ийизвай гужарин эхир къведайди чизвай. Пачагьдин кӀеви зулум, са къуз вичиз жеда къалун, лагьана шаирди 1877 лагьай йисан "Бунтариз" шиирда. Шумудан мал, шумудан кӀвал тулкӀун ийиз акъат хьана хьи, Шумуд садан эгьли-аял, етим-есир гьат хьана хьи, кьиникь са затӀ туш хьи акьван, адалат чаз хьанва масан. Ахкваз амач Мирзе Гьасан, им хуп мусибат хьана хьи. Вуч жафа я гьакъунин пад, хуьз алакьдай Гьажи Мурад, ви эвледар хьунал жагъад, чи гуьгьуьлар кьатӀ хьана хьи. Урусатдин кӀеви зулум са пудни чиз жеда къалум, стха, вуна ая фагьум, гьар садаз успат хьана хьи. Шехь-бубади чӀугур азаб, рази хьана чӀулу арбаб, мус ахквада и инкъилаб, им чаз къиямат хьана хьи. Абдулгьамид илимдин гьуьл, тунач чаз теснифар камил, Фирдавс женнет патал кьил, аваз рекье гьат хьана хьи. Къазамет-хан Асландин рикӀ, женнетэгьли ярин шерик, шагьидарин эвел кьилик, кваз бакъадиз кат хьана хьи. Нурани бубадин яха, кьунвай Абдулвагьид стха, факъир-фукъарадин арха, ви мал-девлет кӀватӀ хьана хьи. Етим Эмина вичин эсерра хайи халкьдин жуьреба-жуьре къатарин векилрин къаматар теснифна. Абурун мурад-метлеб, фикир-фагьум ва къилихар къалурна. Муьгьуьббатдикай лап гуьзел жавагьирар кхьена. Ам вичел чан аламаз милли шаирдиз элкъвена. Етим Эмин 1884 лагьай йисуз яргъал чӀугур залан азардик кечмиш хьана. Ам Елцугърин сурара кучукнава. Ирид йисуз чӀугур азар, чандикай вун хьана бизар, цӀивинралди кис чӀалар, эй, Эмин, ваз къвезвач кьарар. Сабур ганай на ви рикӀиз, акъатайла хел кӀвачериз, тӀаба тана сад Аллагьдиз, чан бахшнай на кукариз. За вуч ийин, аман Ребби, шумуд йисуз чӀугун азар, за вуч ийин, аман Яраб, тамам дустар хьана бизар. За вуч ийин, аман Ребби, къаза я им атай кьилел, и хифетар гьалтна винел, кьве вил цава беден месел. За вуч ийин, аман Ребби, рикӀ чӀулав яз беден хараб, жигер кана, хьана кабаб, иман ваз йикъ гумир азаб. За вуч ийин, аман Ребби, жув ажуз яз беден зурзаб, дустар къведа, гьалар жузад, ихьтин азар акуна чаз. За вуч ийин, аман Ребби, и азардин ава тариф, йикъалай къуз беден зайиф, жегьил уьмуьр фена гьайиф. За вуч ийин, аман Ребби, и чӀал лагьай етим гада, рекьирди ваз валлагь чида, вил галамаз вун гьикӀ фида. За вуч ийин, аман Ребби. Етим Эмина рагьметдиз фейидалай йисар алатнава. Анжах лезги поэзияда ва литературада ада тур гел философиядин деринвилелди ва гужлувилелди са куьнивни гекъигиз жедач. Нубатдин гаф гузва Етим Эминан музейдин директор Манатилов Гьайбатуллагь муаллимдиз. Гьуьрметлу къенин межлисдин иштиракчияр! Ихьтин межлис арадал атун патал райондин чӀехи кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичан инициативадалди хьанвай кӀвалах я. Ибур ихьтин мярекатар вири районда, вири школайра кьиле тухузва. Гьадахъ галаз чи къе Эминхуьруьн школадани. Заз къе рикӀел хкиз кӀанзава, ихьтин мярекат, ихьтин кӀвалах хьун паталди зегьмет чӀугур, самбар кӀвалахар авур инсанар ава. Гила Эминаз мехъер авур вахтунал акъвазин. Эминаз мехъер авур вахт гьар жуьредин делилар, гьар жуьредин ихтилатар ийизва. Абурухъ галаз кьадай жуьрединбурни ава, кьван тийидай жуьрединбурни ава. Заз чиз виридалайни кьазвай дата язва, гьадахъ галаз мехъер авур вахт, 1856 лагьай йис. И вахтунда гьадан акьул балугъ хьана, вичин 18 йис хьана, тамам хьанвай, вири дережадив агакьнавай, вич къуллугъдал алай, вичи уже тербия гудай, вичи регьбервал гузвай хуьрени сагьиб хьанвай вахт я. Адан сагьибвал ам я хьи, ам Ялцугъри хуьре къази хьана, къазидин гъилик ирид хуьр хьана, ирид хуьруьз гьада дуьз рекье твазвай. Гила хайи чкадин патахъай лагьайтӀа, хайи чка гьелбетда Ялцугърин хуьр я. Адан бубаяр, чӀехи бубаяр, лап чӀехи бубаяр язва гьелбетда Цилингар. Цилингрин хуьряй гьадан чӀехи буба атана ацукьна Ялцугърал. Идан икӀ кьве ам алазва, гъизва, рекьем гъизва. Са рекьем лугьузва, амма Ахцугъай вичин сифте итим рагьметдиз фейила, дишегьли хканва, Лейли, гьадан итимдин диде, хканва, къахчунва Савзихана. Сад лагьайтӀа ихьтин рекьем гъизва. Кьвед лагьайтӀа лугьузва, амма якобы атӀа анамаз, хуьре амаз вичин Цилинг амаз къахчунва. Ам Цилинг амаз къахчунин дуьз месэла къвезвач, гьам дуьз са тӀимил кьван шак алай ихьтин месэла жезва. Гьуьрметлу къенин чи иштиракчияр. Гьелбетда, Эмина вичин девирда еке кӀвалахар, зурба кӀвалахар, къазивилин кӀвалахрилай гъейри, вичин еке гьадалай къвезвай ирс амукьунин ам связанный гьадан шаирвилихъ галаз. Гьар са гьада кхьенвай шиир гьич са гаф кьуна хкудуниз, хкатуниз лазим къвезвач. Гьакьван дуьз рифма авуна, дуьз везенда туна, дуьз ихьтин къайдада туна, галай-галайвал лагьана. Заз са ам кӀелиз кӀанзава гьадан шиир. Чи вири халкьдин арада чкӀанва ихьтин гуьрчегвилин, дишегьлидин къаматдин, маса ихьтин абуруз талукьарнавай шиир. Ну, гьадаз гьахьтин шиирар ава, гьа кӀелай вахтунда гьар са касдин вичин хьанвай уьмуьрдиз, къвезнавай уьмуьрдиз ва уьмуьр кечмиш хьана, даже агъа дуьньядиз фейилани гьада гьихьтин жавабар гудатӀа, гьахьтин шиирриз талукь шиирни ава. За и шиир куьрелди кӀелда, ну гьана ам вуч шиир яргъалди я. Я нез, вун зав хьана душман, иблисдив дуствал ава ви, акваз-такваз алдатмишдай душмандив хуш гьал ава ви, на рикӀел гъваш, чӀулав чилик са дар кӀвале кӀвал ава ви, гьа дар кӀвализ гьазур авур вуч хъсан амал ава ви, на хиялда, а дуьньяда ажалдиз мажал ава ви. Гьар са бендез стха кьуна рикӀелди дуствал ая на, я кесиб хьуй, я девлетлу, виридахъ хуш гьал ая на, хъсан крар вилик кутур, виридахъ хуш гьал ая на, гьар са пис кар терг авуна, хъсан кардиз ял ая на, на хиялмир, и дуьньяда я девлет, я мал ава ви. Дуьньядал агъзур хьайи кас эхиратда жеда пашман, муьцӀуь сурай къарагъайла акьул хьана жеда гьейран. Гунагьрин пар далудаллаз акурла ваз терез-мизан, ви Халикьди лугьуда ваз: гунагь, суваб ви гьар йикъан. Гунагьар залан хьайтӀа, хупӀ кӀеви шел кӀвал ава ви. Килиг, гьуьрметлу иштиракчияр, са и шиир ва гьадахъ галаз вири гьахьтин шиирар гьакьван хъсан, дуьз къайдада туна, Эминаз вичин уьмуьрда дарвилер акунатӀани, вуч акунатӀани, гьада вич дуьз рекье аваз, дуьз къайдада аваз тухвана, гьакӀ хьайила чи лезги халкьдиз, чи Дагъустандин вири халкьдиз гьам гьакьван истеклу я. Са бязи шииррин, са бязи чи прозаикри кхьенвай шиир кӀелна тӀуз чи рикӀелай алатзава. Но Эмина кхьенвай гьар са шей, гьам гьар са касдин рикӀе вуч хайи йикъалай кьулухъди эхиратдин йикъалди рикӀел амукьдай къайдада гьакьван дуьз къайдада кхьенва. Гаф гузва Етим Эминан штуд Женнетов Къазимегьамед муаллимдиз. Инал Эмин бубадикай, адан уьмуьрдикай ихтилатар авуна, заз са тӀимил кьван алава хъийиз кӀанзава адан рушарикай, сад лагьайди, рушар лагьайвал, сад Эхнигин стхани чӀехи руш Къизханум, гъвечӀи руш Яцугърал гана, амма гьадан ам ганвайди Абдуллагь тир, Къазимегьамед тушир, Абдуллагь тир. Ахпа Абдуллагьаз хьанвайди я ам Сагьибат лугьудай руш. Ахпа кьвед лагьай гъуьлуьз хутахна ам, Гуьлметаз, гьадаз хьанвайди я Ярагьмед лугьудай гада, вахни стха. Сагьибат ганвайди я, язва Къурбанмедан юлдаш. А Къазимегьамед язва Къурбанмедан Сагьибатан гада. Гьа, са тӀимил кьван абур авач, ягъанмишвилер хьана жеда. Амма гьакъикъат икӀ я. Ва мад заз и са чка хъийиз кӀанзава, кӀелнавай чкайрин патахъай, сифтедилай башламишна лагьайвал, вичин бубадивай тарсар къачуна, гьа икӀ 12 йисалди. Ахпа КӀиридда са йисуз кӀелна ада, ахпа кьве йисуз кӀелна ада Кьиянда, гьана таниш хьана, кӀелдай арада гьадаз кӀанивал хьана, туьквезбана. Амма гьайиф хьи, гьадан буба Гьажи Мугьаммада гьадаз гьабурун арада авай кӀанивал акурла, гьам акъудна вичин мадрасадай, ракъурна Алкьвадрал. Гьа, нишадаз гила гьа кӀан хьанач ман гьакӀа. Ахпа Алкьвадрал кӀамидай арада, кӀелдай арада, гьа вахтунда кӀелзавай, исятда тӀвар-ван авай Алкьвадар Гьасан эфенди, гьадан кӀелзавай. Яни гьадан бубадин мадраса тир ам. Гьанлай кьулухъ абуру, яни и Эмина муьгьуьббат куьтягь хьанач идалди, ибур яргъа авунатӀани, ада уьмуьр рикӀе гьамиша яз амукьна ва гьадан бубади ам гана масаниз, гъуьлуьз ганвай сифте. Ахпа гьана гьа бахтлу хьанач гьа, гьадан уьмуьрни гьана, гьабурни чара хьана. Эминни вичизни паб гъанач ада. Им уже кӀелайдалай кьулухъ хьанвай кӀвалахар я ман. КӀелун давамар хъувуна ада, гьанлай кьулухъ хьана Ярагъдал, кӀел хъувуна ада кьве йисуз. Гьа вадида тарсар гузвай тир гьа Ярагъдин мадрасада Исмаил Гьажи эфендиди, ам язва чи тӀвар-ван авай Мугьаммад Ярагъидин гада. Гьанлай кьулухъ ада кӀел хъувуна мад кьве йисуз Агъа СтӀалдал, Атлухан эфендидин мадрасада. Ва Эминал дихьна лагьайвал, вил алаз акъвазна, яни гьада ихьтин шиир туьквезбан аваз, шиирдин гафар, вун жагъайдаз ваз ви къадир чизвач. Вун жагъайдаз ви къадир чизвач лугьудай гафар ава. Яни има лугьузвай тир, гьа, адан итимдикай лагьанвай гаф има, туьквезбаназ къадир хьанач, туьквезбаназ къадир хьанач адаз, гьабур хьи чара хьана, гьикӀ чара хьана, вуч хьана, ана чидач, гьакӀ чара хьана, ахпа 29 йис хьайила итим Эмина, ахпа вун ам хканвай туьквезбан вичиз. Гьахьтин абур хьанва. Ахпа адаз хьанва кьве рушни хьанва, кьуд гадани хьана, гадаяр гъвечӀизмаз кьена. Амма абур лагьана инал гьикӀ хьанатӀа. Ва и заз адан хтул Мазифат, гьадан шиирар, гьа гьам хьиз эхирда, гьам начагъни хьана вичин уьмуьрдин эхирда, гьадан шиирар хьиз, и хуьрел тӀвар эцигайла гьа кхьенвай шиир авай тир, вири гьикьван инсанар, инсанриз, жемятдиз кӀанзава, амма са бязи, са кьве кас хьана хуьре дакӀанзава, гьабур себеб яз чи хуьрел тӀвар эцигиз хьана, 80 лагьай йисарилай гуьгъуьна хьана, амма эхир 92 лагьай йисуз эцигнавай тӀвар, чаз вирида чида. Ва ингье шиирни кӀелизва гьадан. Вун хваш кӀвалди, сафа гелди, чан рикӀ алай ширин буба. Вун чи хуьруьз хтанани, чан играми Эмин буба. Яни рикӀин къеняй къвезвай гафар я ибур. Ваз Аллагьди гана абур, чина ава женнетдин нур, уьмуьрлухда са югъ такур, чан играми Эмин буба. Мез ширин я, рикӀни михьи, дин исламдин я вун илчи, вири халкьдиз я вун кӀани, чан играми Эмин буба. Кесибриз Лукьман я вун, гьар дердинин дарман я вун, кесиб халкьдиз иман я вун, чан играми Эмин буба. Месел хьана ирид йисар, ширин чан кай хьана бизар, кхьиз вуна гъилин чӀалар, Кхьиз вуна гъамун чӀалар, чӀалар, чан играми Эмин буба. Дустарикай рикӀ хьана тӀар, булах хьана вилин накъвар, эхиз тежез дуьньяд крар, чан рикӀ алай Эмин буба. Мазифад на авур хиял, жуван буба хкиз рикӀел, къени хьуй ви эбеди кӀвал, чан играми Эмин буба. Етим Эмин. Гьарай, элле, гьарай, элле, пис ксариз ажеб дуьнья хьанавачни, дугъри ксар дуьньядикай хупӀ гуьгьуьлар ханавачни, лагьайла яз кьилиз диригъ, ахпа жез дуьньядин къани. Багьир балкӀан ийиз туьнуь, вез маса гьайван амачни? Залумдин нефс хупӀ екеда, шумуд гьарай гваз кведа, тарашда лугьуз уьлкведа, хупӀ гьарай афгъан авачни? Чан алайди вуч къаза я, хупӀ дарман тежер суза я, им чӀехи касдиз арза я, агакьда фарман авачни? Тахсир вуч хьуй Эмина куз, гьар вахтунда кӀвалер атӀуз, гъиле кьуна захъ гвач лугьуз, хупӀ кесибар ганавачни? Етим Эмин дуьньядиз. Фана дуьнья, вуна гьей, куда шумуд фугъара, на зи гьалар сефилна, рикӀ чӀулавна йикъара, къурхуни я вахъай заз, ятӀани за лугьуда, шак авач, дуьнья вун фитнечи я ашкара. Фитне ийида вуна чаз, дуьз авайвал лагьайтӀа, я са жаваб авач вахъ, кьуна хабар рахайла. Етим Эмин гьамиша рикӀ чӀулав я шезавай, йикъалай къуз гъам артух са-сад кӀула жезава. Зи дердер пара я, зав рахамир яр, зи дердер пара я, зи дердиниз дава-дарман жедай туш, гьаким ятӀа вуна заз са чара я, рекьидалди и дерт чандай фидай туш. Зав гвайди тек ви ашкъидин савда я, аманди рикӀ жигердивай чара я. Минет хьуй ваз и дердиникай ада я, такур касдиз вуч кар ятӀа чидай туш. Гьич ярдин дерт такурай са бендедиз, и дердини кьена магьсумни ифрит. Вун паталди хьана Эминни ажиз, ви ашкъидин эхир зун сагъ тадайди туш. Етим Эминан уьмуьрдин юлдашдин тӀвар Туьквезбан тир. Абурун садан сандал пара рикӀ алайбур тир. Абуруз кьве рушни кьуд хва хьана. Гадаяр адан гъвечӀи яшдамаз кечмиш хьана. Вичин рушарни адаз пара рикӀ алаз кӀандай. Вичин гъвечӀи руш Муслиматаз Эмина буба кӀус лугьуз эвердай. Рушариз ада кӀелун-кхьин чирна. Муслимат, вун Эминан буба кӀус тир, Муслимат, вун Эминан эрчӀи гъил тир, Муслимат. Мах къведайла къавуз кул гуз эгечӀиз, вун Эминан къизил таж тир, Муслимат. Вун Эминан буба кӀус тир, Муслимат. Бубадин кӀвач акваз хьанай мусибат, кьуд стхади хъфедвай ви цаварал, мад Эмина чӀугвазвай гъам-хажалат. я вун. Гъилел кьуна нур гудай, са нур гудай чирагъ я вун. Гьар са шейин емиш авай, емиш авай багъ я вун. Эминан пайни ви дерт я, ви дерт гъам я туьквезван. Эминан пайни ви дерт я, ви дерт гъам я туьквезван. Туьквезван, туьквезван, назик ширин туьквезван. Туьквезван, туьквезван, ширин, ширин туьквезван. Хажалат атана. Яр, зи винел гъам, хажалат атана, зи гьалдикай бес ваз хабар авачни? Гьижран чӀугваз назик зи рикӀ атӀана, пашман я зун, бес ви рикӀел алачни? Я эллер, заз са гьакъикъат яр хьанач, авач лугьуз вил атӀудай кар хьанач, я заз сагьиб саламат са тӀвар хьанач, алагуьзли, бес вун савкьван къведачни? Яр, на даим рикӀиз зи гьижран кумир, эхир инсан хъсан затӀ я чан кумир. Наз маса гуз инсанди рикӀ атӀумир, залум вахъ кӀус зерре инсаф авачни? Дуьнья ачух я, гуьлуьшан рагъ аваз, куьн шада вун, чапла вилер нагъ аваз. Фагъир Эмин вич текьена сагъ амаз, садра ширин ихтилат кьван хъийидачни? Уьмуьрда гьич алат тийир хажалат, сефил кӀвализ мугьман я лагь зи ярдиз, ирид йисуз рикӀел вегьена аманат, масадаз хьун залан я лагь зи ярдиз. Дад чин тийиз какадай шей недалди, халкьаризни тӀвар гьакӀ ужуз жедалди. ЧӀуру гафар гьахъсуз я пуд къведалди, кьиникь гзаф хъсан я лагь зи ярдиз. Сирер савда вичиз ахьтин санална, ахмакь хьана вичик умуд акална, Етим Эмин акурла рак акӀална, гила дуьнья такӀан я лагь зи ярдиз. Гуьзел тамам ая фагьум, ая фагьум, зи чанда вун къекъвез ава, къекъвез ава. Гуьзел тамам ая фагьум, ая фагьум, зи чанда вун къекъвез ава, къекъвез ава. Вилин лапар хьана селер, сефил зи рикӀ ишезава. Вилин лапар хьана селер, сефил зи рикӀ ишезава. Залан парар хьана гъамар, хьана гъамар, са затӀ мецел текъвезава, текъвезава. Залан парар хьана гъамар, хьана гъамар, са затӀ мецел текъвезава, текъвезава. Минет ямаз, гумиламаз, зи чан бураз цӀразава. Минет ямаз, гумиламаз, зи чан бураз цӀразава. Минет ямаз, гумиламаз, яр. Алагуьзли севдигим яр, вун завай къакъат хьана хьи, мадни зи рикӀ авуна дар, ви гъам зав агат хьана хьи. Пис касди заз кьуна фендер, заз чидачир ихьтин зендер, икьван гагьди хьайи дердер рикӀелай алат хьана хьи. Вун такурла, рикӀ гъафил я, вун тахьайла, гьал сефил я, я сад Аллагь, вуч делил я, зи чан цӀай гьат хьана хьи. На зи шад рикӀ гъана дардал, гьич ихтибар гъимир ярдал, на Эминаз авур кардал вири аламат хьана хьи. Билбил. ХупӀ рахада билбил сегьер вахтуна, са гъамни авачир гьайван бахтавар, цуькверивди дигай гатфар тахтуна, гьала гила жуваз девран бахтавар. Шумудни са нагъма кӀелда ви назди, гьар са тегьер рахаз, гьар са аваздив, хъуьтӀуьз тади ганваз хупӀ аязди, гила ачух я ваз майдан, бахтавар. Шадни хурам я къе вун ви бахтунал, цуькверивди дигай гатфар вахтунал, кӀанзава ваз атӀуз чагай тахтунал, гьар са ничхирдин къе дуван, бахтавар. Цуькверивди къугъун я ви кӀвалахар, чуьллер акъваз таза къайи булахар, рахаз гьар са аваз, ийиз дамахар, гьарай-эвер вуч я ви ван, бахтавар. Ашкъи гьавалу я ваз, кьарай авач, хъуьтӀуьн къаюм гуьгъуьна ваз гьарай авач, Эминахъ са шад югъ вич кьулай авач, вуч тагвайла гъамни гьижран, бахтавар. Шаирар хьанва гъазлук, гьар патахъ элкъуьриз къази, гъизвач вуна дувандал кӀукӀ, адиларал хъуьрез къази. Эй, инсафсуз, гьим я ктаб, ваз гайи а чӀуру жаваб, 12 йисан рушакай паб кьуьзуьдаз на хьуриз къази. ВиртӀедин кьенж гъайила кӀвализ, шариатар физва гьуьлуьз, са касдин паб маса гъуьлуьз иниз-аниз рахкуз къази. Етим Эмин месе гьатна, вун азгъун гъуьрчез акъатна, шумуд фагъир тӀуз акъатна, тазна цӀраз-кьураз къази. Етим Эмин. И дуьнья са фана багъ я, и дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет аятӀун, гуз фидайди вад-югъ агъ я, шейтӀанди лянет аятӀун, гьарам неми куьне квез чиз, халкь авунва вири рекьиз, чун халкь авур чи Халикьдиз, шукур гъиз минет аятӀун, шукур хьурай сад Аллагь ваз, гьикӀ фида чун гунагьар кваз, кьейилани, я Ребби, чаз накьвани рагьмет аятӀун, гьахъ я халкьар кьиникь вири, амукьдачир са кас гъейри, нече шумуд ажуд дери, са касдиз муьгьлет аятӀун, и Эмина лагьай гафар, дуьнья акваз рикӀ хьана дар, я сад Аллагь, я пайгъамбар, и дуьнья женнет аятӀун. Етим Эмин, Девран гьей. Чархи фелек, ваз лугьур са чӀал ава, халкьдиз бахтар дуьз пайна чна, Девран гьей. Вахъ фагъиррин куьтягь тежер къал ава, зегьметчийриз гана вуна гьижран гьей. Вугь жедай ваз бахт элди дуьз пайнайтӀа, фаркь авачиз гада-бегдиз тайнайтӀа, гьуьлерикайни къагьве, шербет чайнайтӀа, виридаз сад хьиз ганайтӀа на майдан гьей. Сад-садбуруз ихтиярар гана на, садбурун рикӀ дуьньядикай хана на, сад Межнунна, сад Керемна кана на, сада вун дуст, садав хьана душман гьей. Садбур ашукь я на ганвай бахтарал, садбур ала дуванариз тахтарал, са бязибур тахсиркар на вахтарал, садбурузни хьанава вун девран гьей. Садбурун дем, межлисар хупӀ гурна на, са-садбурни вил акъудна курна на, садбурун дерт, тӀал къати гургурна на, садбур шадна, садбур хьурна пашман гьей. Садбуруз вун хъуьтӀуьз арар, гатуз дагъ, са-садбуруз эвледариз женнет багъ, са-садбуруз тӀал-квал авай чанар сагъ, са-садбуруз хайи дуст и заман гьей. Бегхан яни дуванбегле векилар, тарихара тазва абурун шикилар, чӀурна вуна зи Эминан гевилар, адалатсуз я хьи хупӀ ви дуван гьей. Вил вегьейла и дуьньядиз, фида, валлагь-биллагьи, бязибуру дуьнья кӀевиз кьада, валлагь-биллагьи. Чан къачуз атайла нубат, иблис хьайила гьавалат, а чӀавуз кӀеви хажалат жеда, валлагь-биллагьи. Етим Эмин, вун тубади, хуьда яхъ ваз гьам мукьвади, къуллугъ авур лукӀ агъади хуьда, валлагь-биллагьи. Зи шад гуьгьуьл пашман жезва, вахъ шехьир кьван фана дуьнья, эхиратдик физ кӀан жезва, вакай зи рикӀ хана дуьнья. Уьмуьр фида гьа са къалди, алдатмишна дуьньяд малди, гьар са касдин вун паталди иман зайиф хьана дуьнья. Гунагьдив дефин дериндиз, хъсанвилер кьаз сериндиз, къалуриз за чӀал жув шириндиз, вун зи рикӀиз къан эцуьн я. Эмин рахач гьич алачиз, вакай са савкьват авачиз, шумудни сад ваз тамашиз, махлукьатар кӀан эцуьн я. Дустариз. Хабар кьуртӀа зи гьалдикай дустари, шукур Аллагь, хъсан я лагь дустари. ТӀалабирди чпивай зи къастари, хийир-дуьа, игьсан я лагь дустариз. Хажалатар, хифетар зи дерин я, заз рагъ алай гуьлуьшан югъ серин я, вил атӀудач дуьньядихъай ширин я, айиб мийир, инсан я лагь дустариз. Жув хьайила эвел халкьдин арада, гила хелвет хажалатдик кьурада, дердерикай хабар кьадач чарада, дуьньядин гъам гьижран я лагь дустариз. Бенде авач гьал гьикӀ ятӀа аквадай, дердиникай хабар кьуна рахадай, фугъарадин гьакъикъатда акьадай, бейадалат дуван я лагь дустариз. Дустариз лагь, гъафилдакуй ахвара, эхир нефес жезава лагь мукьвара. Етим Эмин амач лугьуз фугъара, квез жериди са ван я лагь дустариз. Хабар кьуртӀа зи гьалдикай дустари, шукур Аллагь, хъсан я лагь дустари. ТӀалабирди чпивай зи къастари, хийир-дуьа, инсан я лагь дустари. Хажалатар, хифетар зи дерин я, заз алахьай гуьлуьшан югъ серин я. Вил атӀудач дуьньядихъай ширин я, айиб мийир, инсан я лагь дустари. Етим Эмин. Дустуниз хабар це. Стха, на зи дердерикай са хабар це дустуниз, на зи сефилвилерикай са хабар це дустуниз. Дуст, за ваз къакъатна чара, хьана фенва вахтар пара, зи вилерин накьварикай са хабар це дустуниз. Йифиз, юкъуз рикӀ чӀулав яз, сефил я зун, беден кьураз, на зи зайифвилерикай са хабар це дустуниз. Фана дуьнья, Етим Эмин. Гьар са кас вал шадиз ава, вун са затӀ туш, фана дуьнья. Шад рикӀ зи барбатӀ жезва, вакай гуьгьуьл хана дуьнья. Уьмуьр фида гьар йикъалди, алдатмишна дуьньяд малди, гьар са касдин вун паталди иман зайиф хьана дуьнья. Етим Эмин. КӀандач рекьиз гафар амаз лугьудай. Марф ракъуриз кӀан хьайила Худадиз, эмир гана цавар кӀевиз рахуриз. Лайих туш хьи куьне зун гур жазадиз, буьгьтен вегьез, михьи намус кьацӀуриз. Арифдарни гъалатӀ, нускьан жерид я, Уьмуьрлухдиз зун фитнейрик гайиди я, закай рахун куь нефесриз кӀаниди я. Гьар са кесиб куь нагъмайрихъ ягъуриз, кӀандач рекьиз гафар амаз лугьудай. Тежен устӀар кьисметдикай атӀудай, жегъишал рехъ рикӀ кьве падна къалудай. Инсафсузри чан ажугъдив ацӀуриз, дугъри касдин жува гъатур тахьайла, гьакӀ иблисди вун мал хьиз ацайла, фитнедалди ви агъарам атӀайла, кӀан жечни бес ваз мес суруз галчӀуриз. Етим Эмин рикӀ чӀулав яз ишезва, кьурай мифтӀер гъамун кукӀра хъенезва. Куьн сефил яз амукьункай кичӀезва, келлебуш яз мад буьгьтенар чӀагуриз. Етим Эмин, веси, зун кьейила тазиятдиз ведайди, ачух дуьнья я сагъ чан тагайда туй, зи гьалдикай вичиз хабар жедайди, архадикай хъсана тахьайда туй. Килиг, за гьиз икӀ етимар фейиди, зун гьиз эхир гана кабаб хьайиди, зун гьава я, чан гъиляй фейиди, зи рикӀикай гъам-бела хъвайда туй. Заз хьиз архадикай са югъ тахьайди, зун хьиз алтӀушна пехъери чугъвайди, зун хьиз тарашна вири мал тухвайди, заз хьиз са ихьтин зулумар гьайда туй. Зун хьиз етим хвена пашман хьайиди, заз хвейидакай душман хьайиди, зун хьиз зайиф, гьал перишан хьайиди, я са кесиб гьахъ рикӀел алатда туй. Етим Эмин, ва Етим Эмин, на етимар хуьналди, ваз арха жеч ви весияр туналди, татуй залум зи мейитдин чиналди, жад кас атуй, са инсаф авайда туй. Мецел ширин шербет алай, кӀвачихъ къалин девлет галай, куьз фенай вун дуьньядилай, я чан ширин Эмин буба. Къе ваз лагьай ширин гафар, гьалал хьуй ваз, Эмин буба. Къенлай кьулухъ агъзур йисара амукьда вун чи рикӀера. Етим Эминаз лезги шаиррин кутуна бине, зурба бажарагъ хьанай вун чешне, дуьньядиз машгьур авуна Куьре, ви тӀварцӀел чна дамахда, Эмин. Гьахъсузвилерни ийидай русва, кесибриз вакай хьайи тир панагь. Кьин кьазва чна къе ви сурал, валлагь, вун чахъ гьамиша галазва, Эмин. Поэзиядин хьана нурлу гъед, ви шииррай чаз авахьзава умед. Акьулни камал, зегьметдани бед, мез амачтӀани рахазва, Эмин. Эмин буба, ви руьгь ама чилел, шииррин девлет емишар гуьзел, цӀийи ийиз ви кьурай гьар са хел, чун ви гьа тарцик къвазва, я Эмин. ЧӀехи шаир, ви шиирар лезги чӀалан булах я, ви гьар са цӀа, ви жигъирар халкьдиз мягькем даях я. ЧӀехи буба. ЧӀехи буба, шииратдин бинечи, хазинадин дагъ багъишай несилриз. Зи фикирра туна суьрет, къамат ви, алахъзава зунни ви рехъ давамариз. Элкъуьрзава за йисарни кьулухъди, твазва ви руьгь зи цӀарарин бейнида. Гьахъвал кӀандай зунни туша чуьруькчи, гьахъсузвилин тас тадай жув есирда. Йисар фенва вишерал гьисабиз, жавагьирар ама халкьдин мецерал, ви туьквез гван аваздалди тамамриз, кьуьлерзава ви несилри мехъерал. Хуьруьн юкьвал кьил хкажна такабур, акъвазна тик кьабулиз чи саламар, Етим туш вун, гзаф хьанва мукьвабур, руьгь шад ийиз алахънава рухва яр. Эмин, вакай хуьр хьанва къе лап чӀехи, вун чи буба, чунни я ви невеяр. Ваз женнет гуй чаз къуватар Аллагьди, мягькемардай чи и рагьдин къелеяр. Чахъ ихьтин чӀехи шаир ава, чахъ Эминан чӀалар ава. Шаиррин чӀалар, хуьн я чи буржар, хъсан жеда чи дуьньядин гьалар. Сулейман Эмин, куьн я чи гьунар, куьн я чи гьава, куьн я чи лувар. Вил атӀудач дуьньядикай, ширин я. Вил галукьна дуьньядихъ якъин я. Малаикар элкъвезва къе сурал ви. Гьавиляйни тӀвар хтанва хуьрел. Кефсузни яз куьцӀелва вун жувакай. Дадни дакӀуз тӀуьрла жуван фу акай. ГьакӀ ятӀани хиялар ви дерин я. Вил атӀудач дуьньядикай, ширин я. ГьакӀ ятӀани хиялар ви дерин я. Вил атӀудач дуьньядикай, ширин я. Ширин я, ширин я, вил атӀудач дуьньядикай, ширин я.